Онтон Амма дьоно-сэргэтэ быйылгы Улуу Кыайыы өрөгөйдөөх күнүн өрө көтөҕүллэ көрүстүлэр. Ый саҕаланыаҕыттан улуус үрдүнэн бэртэнэрэннэргэ аналлаах тэрээһиннэр түөлбэлэринэн эҕэрдэ кэнсиэрдэ буоллулар. Онтон бүгүн Албан аат болуоссатыгар бырааһынньыктааҕы митиҥҥэ тыыл, үлэ бэтэрээннэрин, сэрии сылын оҕолорун чиэстээтилэр. Улуу Кыайыы 79 сылын көрсө Амматааҕы гражданскай сэрии историятын түмэлэ олохтоохторго аһаҕас аан күнүн тэрийдэ. Кинилэргэ түмэл үлэһиттэрэ Аҕа дойду улуу сэриитин кэпсиир, көрдөрөр саалга экскурсия тэрийдилэр. Дьон-сэргэ төрөппүттэрин, эбээлэрин, эһээлэрин хаартыскаларын, бойобуой мэтээллэрин көрөн олус долгуйан, ахтан-санаан аастылар. Аҕабыт мэтириэтэ бу турар. Федоров Сергей Егорович. Кини 1904 ыллаахтан сэриигэ баран баран 44 сыллаахха сыл аҥара эмтэнэн баран дойдутугар эргиллэн кэлбитэ. Кыһыл сэрии кыайбыт күнэ буола бэт тохсус маай туругурдуу кыайыы күнэ үөрүү-көтүү өрөгөйө. Онтон бүгүн Амма олохтоохторо Албан аат болуоссатыгар Улуу Кыайыыны уһансыбыт ытык кырдьаҕастарбытын, бэтэрээннэри ахтан-санаан аастылар, кинилэр сырдык ааттарыгар сүгүрүйдүлэр. Кыайыы күнүн көрсүбэтэх, эргиллэн кэлэн олох олорботох. Бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ Амма дьоно-сэргэтэ бырааһынньыгы бэлиэтии түмсэн тураллар. Билиҥҥи дааннайынан биһиги Амма улууһун үрдүнэн 42 тыыл ветерана, 197 сэрии сылын оҕото, 5 сэрии кыттыылаахтарын огдообото, 8 сэрии сылын тулаайахтара. Бу күн Чакыр нэһилиэгин ытык кырдьаҕаһа, тыыл бэтэрээнэ тоҕуһун сааһыгар сылдьар Евдокия Михайловна Васильева улуус баһылыгын илиититтэн өрөспүүбүлүкэ ытык кырдьаҕаһа диэн түөскэ анньыллар бэлиэни тутта. Сэрии ылыгар талталаах биэстээбитим буолуо. Биһигиттэн үс киһи бэбиэскэ кэлбитэ самай бэбытыырын өйдүүбүн. Ол манна киирбитим ээ, ол өйдүүбүн. Кулууп таһыгар киһи бөҕө. Курдубай массыына үөһэ таһааран Бэстээххэ эппиттэрэ. Бырааһынньык күн Федот Потапов аатынан норуот айымньытын коллектива автоклуб массыыналарынан түөлбэлэринэн сылдьан ытык кырдьаҕастарга эҕэрдэлэрин тиэртилэр. Бэйэбит баҕабытынан оҕолор сүрдээн бэйэлэрин баҕаларынан бу маннык кэнсиэрди оҥоруоххайын диэннэр бу оҥоро сылдьабыт. Онуттан үксэ ырыа бу туох киэнэ сэрии сыллардааҕы. Мантан киэһэ Амма нэһилиэгин уулуссаларынан автопробег, өйдөбүнньүк чүмэчи аахсыйата тэриллиэҕэ. Лия Яковлева, Михаил Юмшанов, Амма.